Masana abwino, ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Amin Musa. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lati lionetsetsa kuti likulemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti tizilombo toyambitsa matenda a likodzo tayamba kuswana ndi kuyambitsa mtundu wachilendo wa tizilomboti. Ndipo muzamasewero, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr Jane Ansah wati boma liyesetsa kupereka thandizo lokwanira ku matimu a Malawi Kings ndi Malawi Queens. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma ndi lodzipereka potsatira malamulo a dziko komanso kuteteza ufulu wa anthu onse. Polankhula ku Nkhata Bay pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu wa anthu pa dziko lonse, a Chihana anati Malawi, makamaka Malawi wamakono komanso wotsata maka wosankha kupita patsogolo sakuyenera kukhala patsogolo kuphwanya ufulu wa anthu ndi zina. Zambiri mu lipoti ili. Mwambowu unayamba ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana kuyendera malo omwe anakonza amabungwe omwe si aboma komwe amaonetsa ntchito zawo mwa zina. Polankhula pa zochitikazi, a Chihana anatsindika kuti boma latsopanoli ladzipereka polemekeza ufulu wa anthu polankhula, olemba nkhani kugwira ntchito zawo mwa zina. Human rights ndiye pillar ya democracy. Nzomvetsa chisoni kuti boma lina nkubwera kumabwezanso zomwe tinazikana 30 years ago. Pakali pano zimenezo zikanakhala history, osakambanso nkhani ya violation olo munthu umenyedwa chifukwa choti ali ku chipani china, munthu umenyedwa chifukwa choti amafuna akapange demonstrate yomwe ndi right yake mu constitution. Panopa ukhala tikukamba za chitukuko, kodi Malawi tikonza bwanji, Amalawi takula bwanji pamodzi? Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations kuno ku Malawi a Simon Harry Terence ayamikira boma la Malawi chifukwa cha khama lomwe likupitiriza kuonetsa poteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa anthu komanso ulamuliro wabwino. Mwa zina, a Harry Terence anatchulapo kuyambitsidwa kwa maphunziro a sekondale aulere monga mwa chimodzi mwa zopambana zoonetsa kudzipereka kwa boma pothandiza kulimbikitsa ufulu wopereka maphunziro kwa ana onse mosasamala za komwe akuchokera. Komabe ngakhale boma liyamikira kuti zinthu zikuyenda bwino, bungwe la Malawi Human Rights Commission, MHRC, lati pakhale njira zolimbikitsa kupewa kuphwanyidwa kwa ufulu wa anthu ndi nkhanza za mtundu uliwonse. Ndipo mkulu wa bungwe la Foundations for Children Rights a Jennifer Mkandawire wati dziko lino lachita bwino mzinthu zambiri koma pakufunika kuonjezera ndalama ndi thandizo pa milandu yomwe ilipo kale. Chomwe chikufunikira kwambiri ndikuonetsetsa kuti anthu akabwera poyera akuthandizidwa bwanji. Tiyike chithandizo, tiyike ndalama zokwanira kuti anthu akapanga ripoti ma cases okhuzana ndi kuzunzidwa, kupangidwa nkhanza, azitha kuthandizidwa moyenera ngati dziko, ngati Amalawi. Mwambowu, omwe unachitika pansi pa mutu wakuti Ufulu wa anthu, zofunika tsiku ndi tsiku, unabweretsa pamodzi akuluakulu a boma, a mabungwe omwe si aboma ndi anthu ochokera m'madera osiyanasiyana. George Mkandawire, MBC, Nkhata Bay. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba yapempha akuluakulu oyendetsa wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation, MBC, kuti ayike zipangizo zamakono za mu studio ku Kaning'ina mu mzinda wa Mzuzu kuti adzitha kugwira ntchito zofalitsa mauthenga mosavuta. A Namalomba anena izi atayendera ma studio a Kaning'ina mu mzinda wa Mzuzu komwe ati ofesiyo imayimira MBC mchigawo cha kumpoto, kotero akuyenera kuikonza kuti akhale malo abwino ogwirira ntchito. Iwo anena izi pomwe amayendera ofesi ya MBC ku Mzuzu. Tayendera, kuyendera ndiye tayenda, koma ayi, nkhani yake siyabwino. Zimene taziona kunozi kuti no, ah, kodi nanu ndiye kuti MBC tayiononga chonchi, timayiononga chonchi nzaka zimenezizo? Chifukwa tikanena kuti kuno ku MBC kuli MBC studio ndiye bodza, chifukwa chilichonse kuno sichimachitika kuno. Anyamata mu office mu akungokhala, mukaona mmene muma ma equipment zilonongeka kalekale, mipando mulibe, ma, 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 ma mixer amene nzakalekale zionongeka. Pali akuti chikuchitika kuno, apite akangopita pa ground, akangojambula pamene pali mafoni awo, kutumiza kuti ku Blantyre. Tinene pano poti kuti ufuna live coverage kunoko ku Mzuzu kuno sichitika kuti kapena kwachitika china chake chakuti no, tikufuna kuti na anthu adziwe kuno kuti chikuchitika chikuchitika pa nthawi imeneyo, sizingatheke kuno. Komatu kunokonso Ndiye kuli Amalawi ochuluka, Amalawi ochuluka, Amalawi amene ali Amalawi. Komanso ife tikatengera kuti no kuti Amalawi amenewa amagwira bwanji ntchito, amagwira ntchito bwinonso, chitukukonso chikuchitika kuno, mzinda wa Mzuzu ukutukuka kuno, tinayenera kuti ife ya MBC tikhaleno patsogolo kuthandizira kuti chitukuko chimene chicha chipite patsogolo. Anthu amene ali ku Mzuzu kuno kapena ku Northern Region kuno azisangalala. Tiyapatse zifukwa zokwanira kuti no boma la Professor Arthur Peter Mutharika limaganizira ndipo likuwafunira zabwino ndipo liyesetsa kupanga zabwino. Ndiye tikufuna MBC yoti ili ready, kuti ino ili zonse zofunikira, ma employees akhalenso ophunzira bwino. Ndaonanso kuti ma employees ongokhala modandaula. Kaya kutsogoloko amapanga zakuti obwera kuno amamuyika ngati dumping site, popeza anthu ena akamakhala ngati akuti kudye Guantanamo. Kunoko si Guantanamo ya ifeyo. Kunoko tikufuna kuti MBC igwire ntchito yotumikirana. Tili ndi 5 billion kuchoka ku boma la Professor Arthur Peter Mutharika imene kupita ku constituency iliyonse. Ife tikuyembekeza MBC mukakhale patsogolo kuyitsatira ndalama imeneyi, anthu asakayiwononge. Komanso tikaone zitukuko zimene zikuchitika pamenepo, tigawane ndi azinzathu amadera ena kuno ku Northern Region, tizisirira. Tikakhale MBC yakuti ikatithandizirenso kubweretsa zitukuko zosiyanasiyana, anthu ena azisirira. Pamene zili kunoko, tikaona studio, palibetu zabwino zimene zingachoke kunoko. Zibwe zichoka bwanji kupeza nokuti za Kafukufuku wa zaumoyo waonetsa kuti tizilombo toyambitsa matenda alikodzo tomwe timapezeka mwa anthu komanso ziweto tayamba kuswana ndi kuyambitsa mtundu wachilendo wa tizilomboti tomwe tikusokoneza ntchito yolimbana ndi matenda alikodzo mdziko muno. Kafukufukuyu, yemwe wachitika motsogozedwa ndi Malawi Liverpool Wellcome Research Program, wati mtunduwu, omwe ziweto komanso anthu akutha kumapatsirana, ndi osamva mankhwala omwe amaperekedwa pothana ndi likodzo. Trinity Kaphamtengo ali ndi ripoti. Kafukufukuyi, yemwe amachitika m'maboma a Nsanje komanso Mangochi, akuti waonetsa kuti mwa anthu 100 aliwonse, kuphatikizapo ana, amayi ndi abambo, anthu 7 ndiwo ali ndi tizilombo tatsopano tomwe tikupezeka mu ziweto, anthu komanso mchilengedwe monga nthaka komanso nkhono, zomwe akuti sizinali choncho m'mbuyomu. Akatswiri ochita kafukufuku ati izi zibweretsa mavuto kamba kakuti kuthana ndi nthenda yotereyi kufunika njira zochuluka, pamene tizilomboti sitikumva mankhwala alikodzo omwe alipo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Liverpool Program, a Jenelisa Musaya, ati zotsatira za kafukufukuyi zikuonetsa kuti pali chipsinjo pa chuma cha dziko la Malawi pofuna kuthetsa nthendayi. Tizilombo timene timayambisa matenda alikodzo, timene timayambisa matendawo makamaka kunyama komanso ndi ku anthu, tayamba kukwatirana. Ndiye tikakwatirana tikumabweretsa tiyana timene titi timene tikutumatcha kuti ma hybrids. Tatipeza kuti kumalawi kuno tilipo, ndipo tatipeza kuti tili mu nyama, tili mu anthu komanso tili mu nkhono imene imapereka likodzoli, kusonyeza kuti kukhala ngati nyama zathu, makamaka ng'ombe, mbuzi, nkhosa, sikumapezeka ndi likodzo limene loti likuyenera kukhala mu anthu, kusonyeza kuti tikuyenera kugwirana manja ndi veterinary kuti pamene tikupanga, tikupereka mankhwala kwa anthu, tithenso kumapereka mankhwala omwewo kwa zinyamaso, kuti pasapezeke pena pake pakukhala ngati pakusungira matendawa kuti azingopezeka kuti akupitirira. Mlembi wamkulu ku unduna wa zaumoyo, a Beston Chisamile, ati zotsatira za kafukufukuyi zithandizira undunawu kuona momwe angathetsere matendawa, potsindikanso kuti akhwimitsa ntchito yothana ndi matenda alikodzo poperekanso mankhwala ake. Izizo kuti mwina ife akunduna wa zaumoyo kuti tizitsatire bwinobwino, tikunena kuti kafukufuku zotsatira zake tizigwiritse ntchito kuti tikamapanga mapulani athu, kupatula maboma awiri amene tatchula, Mangochi ndi Nsanje, kodi kumaboma ena kumene kuli ma cases akulu a likodzo tingathane nawo bwanji? Chifukwanso mmene amapanga kafukufuku amayeza ndithu ngati ma lab kuona kuti zikuyenda bwanji, and zikuonesa kuti ndi zinthu zoti tikhoza kuzichita control titatsatira njira za ukhondo. Ngakhale zili choncho, akatswiri ochita kafukufuku ati pakufunika kuti mankhwala alikodzo aziperekedwa kawiri pa chaka kusiyana ndi kamodzi pa chaka, kamba kuti kamodzi kokha sikakukwanira, maka pofuna kukwanitsa lingaliro lofuna kuthetsa matenda alikodzo pofika mchaka cha 2030. Trinity Kaphantengo, MBC, Dowa. Dziko la Malawi akuti likuyenera kuchilimika pa ntchito za ulimi wa khofi kuti mbewuyi idzipikisana bwino pa misika yakunja. Mkulu wa nthambi ya United Nations Industrial Development Organization, UNIDA, kuno ku Malawi, Professor Henry Mloza Banda, amayankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano wa dziko lonse okambirana za ulimi wa khofi potsogoza zofuna za mulimi. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Rodoviko Nyirenda. Pa msonkhanowu panali anthu okhudzidwa ndi ulimi. Komanso kapangidwe ka mbewu ya kofi, monga alimi, othandiza ndi chuma, akafukufuku komanso akuluakulu a boma. Cholinga chake kunali kukambirana mfundo zazikuluzikulu za ntchito ya kofi potsatira kukhazikitsidwa kwa mfundo zokhudza mbewuyi mwezi watha. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa mafakitale, malonda ndi ntchito zokopa alendo, a Lusungu Mwapungulu, wati msonkhanowu wathandiza kupeza mayankho ku mavuto ena omwe alimi a khofi akukumana nawo mdziko muno. Ife timakhala ndi kuofesi, mavuto ali kumwina kumunda, koma takumana chochite ndi alimi ndi aliyense akupanga process coffee pasweko, ndi mazifuzo mavuto kuti alipo ndi chani, kuti ino tikonze bwanji. So anthu mukakumana ngati chochikulu, mumatha kuuzana zochita. Mkulu woyendetsa msonkhanowu, a Seth Tembo, wati mwambowu unapereka danga loti alimi akumane ndi kupanga ubale ndi mbali zosiyanasiyana zokhuzidwa ndi ulimi ndi kapangidwe ka mbewu ya khofi. Tsono patsogolopo atayembekezere zotani ukatha msonkhano umenewu? Msonkhano umenewu sitinabwera kuzacheza, sitinabwera kuzadya kapena kuzamwa ayi. Mu conversation yathu muli anthu akumabanki, muli anthu akuma NGO omwe iwo ntchito yawo ndikuyang'ana khofi yokha basi. Anthu amenewo akacheza, akuyenera kuti apange ndondomeko, mapulani oyenerera. Monga anzathu akumabanki, timadziwa kuti khofi amatenga nthawi kuti amere, amatenga nthawi kuti ayambe kupanga produce green bean yake. Nde mukutero anthu anzathu akumabanki abwera kukhala pansi ndi ama cooperative ndikupanga plan kuti tingapange ndondomeko yanji, pachizungu timati patient capital. Mmodzi mwa alimi a khofi, a Caroline Msoya, wati msonkhanowu akambirana zambiri zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi ndi kapangidwe ka khofi kuno ku Malawi. Ifeyo ndife onyadira ndi msonkhanowu chifukwa zimene zikukambidwa pamenepo zikuoneka ndi ma solution, ngati ma solutions aku ma problems amene tikuwapezawa. Tamva kuti a UNIDO mogwirizana ndi boma ndi ma partners ena panopo akuchita work ndi a research kuti apeze ma varieties amene angaoneke kuti achita withstand mvula mpaka na nthawi ya mvula, kuti sangafe wambawamba. Ngati mbali ina ya msonkhanowu, nthumwi zinapita kumalo akafukufuku wa zaulimi a Lunyangwa komanso malo opangirako khofi wa Vipya Farms a kampani ya Matenda Coffee Farms Limited ku Mzuzu, kuti akazionere okha momwe ntchito yopanga, kupakira komanso kutumiza khofi ikuyendera. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati lionetsetsa kuti likulemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti tizilombo toyambitsa matenda alikodzo tayamba kuswana ndi kuyambitsa mtundu wachilendo wa tizilomboti. Ndipo muzamasewero, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, wati boma liyesetsa kupereka thandizo lokwanira ku matimu a Malawi Kings ndi Malawi Queens. Takulandiraninso ndipo nkhani zathu zikupitirira. Popitirira nkhani zathu, kuchepa kwa aphunzitsi aluso ophunzitsa ana aulumali osamva kukukhudza maphunziro a makamaka a ophunzira aulumali pa sukulu ya primary ya Muwa m'boma la Dedza. Sukuluyi, yomwe ili ndi ophunzira 166 ndipo aphunzitsi alipo 11 pakadali pano, ophunzirawa akupempha boma kuti lilowererepo pa vutoli ndi kutumiza aphunzitsi owonjezera. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Iyi ndi sukulu yogonera konko ya ana aulumali osamva ya Muwa m'boma la Dedza. Awa ndi ophunzira aulumaliwu apasukuluyi omwe akuseka, kusewera komanso kuselewula monga wina ndi mnzake. Anawa ali mu dziko lawolawo zomwe zili zosiyana ndi momwe mwina anthu amawaonera. Pomwe anthu ambiri pena amawamvera chisoni kamba kobadwa ndi ulumali, anawa salola kuti vuto lomwe anabadwa nalo liziwatchinga pa zomwe mwana wina aliyense angachite. Titafika pa sukuluyi, ophunzira ena anali nane chidwi ndipo ankafuna kudziwa dzina langa, koma ndinasowa chochita kamba koti sinditha chiyankhulo cha manja. Patadutsa mphindi zingapo zolephera kumvetsetsana pakati pathu, ophunzira wina anatenga kamtengo nkulemba pasi dzina lake nkundiwuza kuti ndilembenso dzina langa. Apatu ndi pomwe tinayamba kumvana. Pomwe anthu ambiri mwina amati kukhala ndi ulumali wosamva ndi chipsinjo ku nkhani ya maphunziro ndi zinthu zina m'moyo, apatu zikuonetsa kuti ulumaliwu sungalepheretse munthu kuchita chomwe akufuna. Sandra Mgomo ndi wophunzira wa Standard 5 pa sukuluyi yemwe akuti ali ndi loto lodzakhala mphunzitsi kuti adzaphunzitsenso ana avuto ngati lakelo. Malinga ndi Mgomo, ophunzira aulumaliwu akukumana ndi mavuto monga kusowekera zipangizo zoyenera pa maphunziro awo komanso kuchepa kwa aphunzitsi omwe ali ndi luso lophunzitsa ophunzira aulumaliwu. Mgomo wati mavutowa akukhudza ufulu wawo wolandira maphunziro apamwamba. Iyeyu wafotokoza zonsezi kudzera muchiyankhulo cha manja ndipo aphunzitsi ake pa sukuluyi ndi omwe anatanthauzira. Kuti afuna apemphe boma kuti mwina atatumizira aphunzitsi ochulukirapo kuti mwina kuti onse athe kulandira maphunziro oyenerera pa nthawi yake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Muwa, a Henry Chiwaya, wati sukuluyi, yomwe ili ndi ophunzira 166, ili ndi aphunzitsi 14 onse pamodzi, koma pakadali pano 11 okha ndi omwe alipo kamba koti atatu enawo anapita kukaonjezera maphunziro. A Chiwaya akuti aphunzitsi ndi ochepa ndipo akugwira ntchito mosemphana ndi chiwerengero cha ophunzira chomwe mphunzitsi aliyense amayenera kukhala nacho mkalasi iliyonse. Mphunzitsi mmodzi amayenera kuphunzitsa ana 10, ndi komanso kumbali ya aphunzitsi kuti tilipo 14, koma enanso ali m'masukulu kukapitiriza maphunziro awo. Ndi kwenikweni amene tilipo pano, amene akugwira ntchito ngati alipo 11, ndi aphunzitsi ndi ochepa. Katswiri wolankhulapo pa nkhani za maphunziro, a Limbani Nsapato, ati kuperewera kwa aphunzitsi aluso lophunzitsa ana aulumali pa sukulu ya Muwa kukusonyeza kuti boma silikuchita zothekera pofuna kupititsa patsogolo maphunziro kwa wina aliyense mdziko. Iwo atinso sukuluzi zikusowekera aphunzitsi komanso zophunzitsa zake sizimafikapo kuti zingathandizire pa zofunikira zina za ophunzirawa. Chachikulu chimene timaona ndi choti zonsezi zimafuna ndalama zokwanira. Ndiye nchifukwa tifuna kuti tipemphe boma kuzera ku nduna wa zachuma kuti uzipereka ndalama zokwanira ku nduna za maphunziro, komanso ndalamazo zikhalepo za special zoti zithandizire masukulu amene ali ndi ana aulumale kuti akhale ndi zipangizo komanso akhale ndi aphunzitsi okwanira. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa maphunziro, a Virginia Kachigunda, omwenso amaona za maphunziro apadera ngati amenewa, wati unduna wa maphunziro ukuphunzitsa aphunzitsi za ukadaulo wa momwe angamaphunzitsire ana aulumali osiyanasiyana omwe awatumize msukulu zosiyanasiyana za mdziko. Nduna yoona za anthu aulumali, a Mary Navicha, yatsindika kuti unduna wawo ukugwira ntchito ndi unduna wa maphunziro kuonetsetsa kuti aphunzitsi ambiri akukhala ndi ukadaulo wophunzitsa ana aulumali. A Navicha ati akuchita izi pofuna kuonetsetsa kuti ana aulumali nawo akupeza maphunziro apamwamba. Monga mukudziwa kuti tili mu mwezi umene tikukumbukira anzathu aulumali, kuyambira wamkulu ngakhale wang'ono, ndipo msukulu zina tikupeza kuti muli mavuto, kusowa kwa aphunzitsi ophunzitsa ana aulumali. Maulumali alipo magulu osiyanasiyana, mwina maulumali apo oyenda, kusamva, kusaona ndi zina zotero. Unduna wanga ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ndigwire ntchito ndi anzanga, maunduna anzanga, tilumikizane pamodzi. Mukudziwa ntchito ngati izi sizimangotengera unduna umodzi, koma zimatengera kuti unduna uwo mugwirane manja ndipo muthe kuyankha mavuto amene alipo. Ngati umboni wa momwe dziko lingapindulire ndi ana aulumali ngati umenewu, a Cecilia Chinkweza ndi mphunzitsi pa sukulu ya Muwa. Iwo anabadwa ndi ulumali wosamva, koma posatengera vuto lomwe anabadwa nalo, movutikira momwemo anaphunzira kuphunzitsa ana aulumaliwu. A Chinkweza atsindika kuti kubadwa ndi ulumali wosamva sizikutanthauza mathero a moyo wabwino. Kapena maphunziro. Omwe amalankhulapo pa nkhani za maphunziro atsindika kuti mavuto omwe akukumana nawo ana aulumali wakumva aonetsa kuti pakuyenera kukhala kusintha pa nkhani zopititsa patsogolo maphunzirowa popereka zonse zofunikira. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, lati mwambo opereka mphoto kwa aluso osiyanasiyana wa Entertainers of the Year wa chaka chino suchitika. Mkulu ofalitsa nkhani ku bungweli, a Chisomo Mwamadi, ati izi zachitika kamba kuti mchaka cha 2025 MBC yakhala yotanganidwa ndi nkhani zachisankho, mwa zina, zomwe zachititsa kuti kukonzekera kwa mwambowu kukhale kovuta. A Mwamadi akufotokoza. Ndizoona ndithu kuti Entertainers of the Year imene zinakonza ya 2025, imene imayenera kuchitika mu February 2026, yayimitsidwa kaye. Chaka cha 2025 kwa MBC chikhala chaka chimene chinali cha zochitika zambiri, makamaka mukayang'ana nkhani yachisankho. Ndiye ife ngati bungwe lowulutsa mawu tinakhala ngati tapereka zochitika zathu zonse zambiri ku chisankho chimenechi, komanso panali zochitika zina ngati zokonda amayi. Ndiye nthawi inakhala ngati ndiyochepa kuti tikwaniritse kupanga zonse, tapatsa Malawi mwambo wa Entertainers of the Year wabwino monga takhala kuchitira zaka zimene zapitazi. Ichi nchifukwa tasintha kuti tisachitenso wa 2025 iwu, ndipo kutsogolo kuti khale tikulengeza kuti tipitirize motani komanso zina zimene zingabwere ndi zotani, pozindikira kuti Entertainers of the Year unali mwambo waukulu kwambiri umene anthu amayang'ana kuti aonere, adziwe kuti wasangalatsa ndani. Komanso mukayang'ana aini ake amene amachita zinthu zosiyanasiyana, ena oyimba, ena azitsuzo ndi magawo osiyanasiyana, amachalira kwambiri kuti izizi zimakhalapo ndipo zichitika. Tipepese kwambiri kuti sizinatero, koma asadandaule, MBC imaganizira iwo, ndipo kutsogolo kuti khati kulengeza kuti chichitike nchotani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, wati boma kudzera mu unduna wa zamasewero liyesetsa kupereka thandizo lokwanira ku matimu a Malawi Kings ndi Malawi Queens, makamaka Malawi Queens. Dr Ansah ati iwo pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Mutharika, ali pambuyo pa matimu awiriwa, ndipo khumbo lawo ndikufuna kuona matimuwa atachita bwino pa mpikisanowu. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Justice Dr Jane Ansah, anayendera matimu amasewero a mpira wamanja Lachitatu madzulo kukawalimbikitsa pomwe akuyembekezeka kusewera masewero awo otsatira mu mpikisano wa Africa Netball Cup. Dr Ansah wati mtsogoleri wa dziko la Malawi, Profesa Arthur Peter Mutharika, amafuna dziko lino litukuke kupita patsogolo ndi kuchita bwino m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo za masewero. Iwo ati masewero amathandizira kukweza chuma cha dziko, kotero alimbikitsa osewerawa kuti azilimbikira kuti adzakhale ndi mwayi okasewera kunja kwa dziko lino. Iwo atinso boma kudzera mu unduna wa zamasewero liyesetsa kupereka thandizo lomwe bungwe la Netball Association of Malawi likufuna pa ntchito yopititsa masewerowa patsogolo. Bungwe la NAM lanena zinthu zingapo. Chenicheni ndichofuna thandizo kuti amene akuchita masewerawa achite bwino. Opanda mathandizo amene apempha ngati basi komanso zina zofunikira kuti akonzekere ma mpikisano wa chaka chamawa ndi zofunika. Ndi chifukwa chake boma linakhazikitsa ministry yathunthu ya sports, youth, yonena kuti idziona zimenezi. Ndiye kudzera ku ministry kumene kuko ndiye kuti a NAM wa athandizidwe. Mtsogoleri wa Netball Association of Malawi ndi a Vitumbiko Kudubuza. Ndichofunikira kunena kuti akhale ndi basi yawo yonena kuti akamapanga ma training azitha kuyendera, komanso akamapita ma countries mwina ndi mwina tisamachite kupanga hire, chifukwa hiring imatidula mthumba. Ndiye ndipofunikira kunena kuti iwo akhale ndi basi yawo, kunena kuti azipanga intensify ma preparations awo. A Malawi Queens akhala kusewera mu mpikisano wa Commonwealth, ndiye tikuyenera kuyamba pompano kuti tiathandize kuti akonzekere mokwanira. Komanso akhala kusewera Africa Cup ina next year, komanso ma qualifiers a Netball World Cup ya 2027. Zonsezi zifunika chithandizo chachikulu in terms of mabudget athu a chaka chamawa. Padakali pano, kapteni wa Malawi Queens, Takondwa Lwazi, wati akonzeka pomwe akuyembekezeka kusewera ndi Tanzania, ndipo khumbo lawo ndikufuna kufika Mu ndime ya semifinal. Game ya Tanzania on Friday, it's a must win game yomwe kuti tikawina imeneyoyo tiona tilipita kuchani, ku semifinals. Neti tichikhulupiriro chonse kuti Tanzania tiyichinya, komanso semifinals okonso tikawinanso, tikapita ku finals. Chomwe chotilimbitsa mtima ndi umodzi omwe ulipo pakati pa ife ma players, komanso ndi zomwe akutiuza makochi, zikuoneka kuti zikutheka, ndi zomwe zikutilimbitsa mtima. Mpikisanowu unayamba Lolemba pa 8 Disemba. Malawi Queens inagonjetsa Botswana ndi zigoli 46 kwa 42 m'masewero awo oyamba, ndipo inagonja 58-38 ndi timu ya South Africa m'masewero awo achiwiri, pamene Malawi Kings inagonja ndi Eswatini ndi zigoli 44 kwa 42. Masewero awo otsatira alipo Lachisanu lino ndi Kenya. Yamikani Simutowe, MBC Lilongwe. Ndipo timu ya Mighty Wanderers ili ndi mwayi obwerera pamwamba pa TNM Super League ngati ingafanane mphamvu kapena kugonjetsa timu ya Karonga United masanawa pa bwalo la Kamuzu. Wanderers ili pa namba yachiwiri ndipo ikufanana mapoint ndi timu yomwe ili pa namba yoyamba ya FCB Nyasa Big Bullets, omwe mapoint awo ndi 59, koma Bullets ikutsogola kamba ka zigoli. Karonga ili pa namba 6 ndi mapoint okwana 40. Masewerowa akhala pa wireless komanso kanema wa MBC. Ndipo nkhani yathu yomaliza, timu ya Red Lions yati yatsegula khomo kwa makampani komanso anthu omwe si asilikali kuti athandizire kuyendetsa nawo timuyi pomwe tsopano yabwerera mu TNM Super League. Mkulu oyang'anira timu, makamaka mkulu oyang'anira timuyi, Major Eric Masenda, wati anaphunzira zambiri pomwe anatuluka mu mpikisano wa TNM, ndipo ulendo uno akufuna kulimbitsa kwambiri timu yawo kuti asatulukenso. Major Masenda akufotokoza. Ifeyo ndosangalala kwambiri kuti timu yabwerera, because kuno kuzomba tinalibe timu ya Super League and timasowa kulowera, and we are happy and ndikukhulupiranso kuti anthu adera lino ndiosangalala kwambiri kuti timu yalowa mu Super League. Tapanga mapulani othekera kuti timuyi ibwerere mu Super League, komanso zothekera kuti timu isabwererenso ku mbuyo. Zimene tapanga, tapanga establish ma timu ang'onoang'ono omwe atithandizire kuti tikhale ndi maplayer, tikhale ndi ma reserve ama player, kuti kutsogoloko tikhale ndi maplayer abwino osula tokha. Aulendo uno, poti experience imafunika, ena awiri atatu tiapezabe kuchokera kwina, koma most of the players akhala kuti ndiwopanga develop tokha. Timu iyi kuti muyionetsetse, muona kuti ikulowa Super League ndi maplayer ake opanga tokha. Ndi this time around we emphasizing on that one. Toyambirira ndi pempho lathu ngati ife Red Lions kuti ma established entrepreneurs amu Zomba muno atithandize, ayisapote timu, ndipo timu iyi ndi yawo. Timu iyi ikuyimirira Zomba, ndipo ndi mwayi wa anthu onse akuno kuti adzikhala ndi mwayi ona TNM Super League pafupi. Nde tikupempha support yochokera no ku Zomba, ma supporters ndi ma institution amene angathe kuthandiza timu kuti atithandize. Zimenezi zioneka kwa iwo amene ali ndi chidwi, ndipo ali welcome kuti adzathandize timu imeneyi. Aliyense amene akuonetsa chidwi will be incorporated kukhala member wa timu imeneyi, pothandiza kupanga guide timu imeneyi kuti ikhazikike mu Super League. Nkhani imeneyo yatifikiritsa pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Boma lati lionetsetsa kuti likulemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti tizilombo toyambitsa matenda alikodzo tayamba kuswana ndi kuyambitsa mtundu wachilendo wa tizilomboti. Ndipo muzamasewero, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr Jane Ansah wati boma liyesetsa kupereka thandizo lokwanira ku matimu a Malawi Kings ndi Malawi Queens. Muthanso kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tikufunirani tsiku lopambana. Con Vinicius por el costado izquierdo, un poco más retrasado Rodrigo, de izquierda tiene a Brahim. ¡Pere, golazo! What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed. How to fix it. This city It has isn't been just my a home for the cookbook, past it's part Being hit here. With the latest global news and insightful documentary. Transition.